Charlie Crew, y capten. Allan i Thomas. Yn torri ti fewn y hyfryd. Troy Perrett yw'r asgellwr. Mae'n heibydd un hefyd. Yn croesiad at y canol. Mae'n syrthio i Joe Andrews ar yr gyd. A chwaraewr o Southampton bron o roi Cymru ar y blaen blwydd i 2 funud yn unig. Oedd honna yn ergyd grasboeth ar yr hanner foli. O'n i'n meddwl bod i mewn am eiliad. Henrique. Cawan ffirmo i'r cefnwr dde. Ceisio cyrraedd un i gael y groesiad. Mae'n ei gyda fe ddwywaith oedd nôl ar y droed chwith. Lawler allan. Mae'n syrthio i Juninho. A chwaraewr Corinthians dros y trawst y gwiriad. Thomas allan i Perrett. Y rhan fwyaf o chwarae da Cymru'n dod lawr o'r asgell dde yma. Y bartneriaeth yn gweithio ar croesiad nawr gan Thomas at y canol. Mae'n cael ei chlirio. Tuck. Nôl allan i Perrett. Perrett yn brwydro. Nithon ni nôl neb yn aros ar ysmotyn gwyn. Oedd hwnna'n gyfle i Gymru. Mae'r meddiant dal gan y crysau cochion. Louis Giles, y croesiad yn uchel y tro hwn. Isaka. I lawr i Morgan. Tuck honno! O, chwarae da gan Gymru. Maen nhw'n symud y bêl yn hyfryd ar hyn o bryd. Miguel Ferreira. O'r bas drwy'r coesau i law y capten. Y bas yn hyfryd i Alisson. A mae'r cyffyriad lleian mynd ar bêl heibio'r golwr. Mae Brasil ar y blaen. Yn erbyn llif y chwarae, mae'n rhaid dweud. 6 munud ar 20 o'r gêm wedi chwarae. Y bas drwodd gan y capten. A blaenwr gremio Alisson ar cyffyriad i fynd â hi heibio i Armstrong. Ferreira. Octavio, y ddau amddiffynwr canol Brasil yma yn gyfforddus iawn ar y bêl. A gwall Ferreira yn eich atgoffa chi o David Luiz. A'r pasio hir hefyd i ddweud y gwir. A dyma chi bas hir arall. Crw'n gadlu ddiadlamu. Y capten sy'n yno, bas ar draws i Alisson. Mae'n ddwy i Brasil cyn yr egwyl. 8 munud cyn chwiban yr hanner. Ac mae Alisson wedi cael ei ail gol. Y ddau capten yn ymladd am y bêl. A Leao, capten Brasil yn gryfach. Ac Alisson ar dasg syml. No, y tric gan Alisson yma'n colli'r meddiant. Y pasio byr gan Gymru yn wych. Cook yr eilydd ar yr egwyl. O'r cyffyrddiad ymlaen nawr i Perrett. Callum Hardy sy'n cyrraedd. Hardy ar y cynnig cynta! Ond dod â Cymru nôl mewn i'r gêm. A maen nhw'n llawn heiddi'r gol yna. Ni wedi chwarae 4 munud o'r ail hanner. A Callum Hardy, chwaraewr Crw Alexandra sydd wedi sgorio. Oedd y pasio yn hyfryd. Oedd yr ergyd yn wych. Crew i Rhys Thomas sydd wedi bod yn ddreinen yn ystlys Brasil a mae wedi colli'r bêl y tro hwn. Mateus Ferreira yn gry yna fe hefyd. Thomas yn glynu at ei dasg. Brasil yn ceisio clirio ond mor bell o Perrett. Isaka yn gry, y croesiad at y canol. Mae Tuck yn cyrraedd! O'n i'n meddwl bod honna mewn am eiliad. Chwaraewr QPR mor agos a dod â Cymru yn gyfartal. Bianchieri, yr eilydd, mor gry. Mae Belmont yno yn gymorth. Mae e'n derbyn hefyd. Belmont y croesiad at y canol. Oedd yn un da hefyd. Mae'r bêl yn mynd drwodd a Tuck, mae'r cyfle dal yn fyw. Cunningham, yr eilyddion yn cyfuno i Gymru. A dros y trawst yn y pen draw. Ond dim amheuaeth bod Cymru yn y gêm hon yn sicr. Juninho, y sgil bach yn yr bas letraws yn eich atgoffa chi. Mae'r chwaraewr sy'n rhannu'r un enw. Firmo. At y canol y golwr yn dod amdani. Mae'n syrthio ar y cwrt i'r capten Henrique Leao. Wel, mae dipyn o gyfrifoldeb i wisgo rhif 10 yng Nghrys Brasil, ond yr ergyd dros y trawst. Bianchieri. O'r flic yn hyfryd. Thomas y croesiad! Mae'n cael ei dyrnu'n glir gan y golwr. Tuck, gwaith gwych i adennill y meddiant i Gymru. Cunningham i draed Hatch. Rhys Thomas. Thomas nôl ar y droed chwith! Oedd hwnna'n mynd syth yma gornel. Ac ymdrech wych gan chwaraewr Man City o lan rwst. Chwaraewr gorau Cymru, Henos yn un deud.
Crw y capten sydd wedi chwarae'n arbennig o dda yn y cefn. Mae yna frwydro yng nghanol cae. Pedro Paulo i Alisson. Alisson y sgoriwr. Y golwr ni gwylio i'r holl ffordd. Mae'n mynd am yr hat-trick wrth gwrs. Jacob Cook, chwarae'r Abertawe, wedi dod ag egni i'r tîm Cymru mewn yr ail hanner. Cunningham ar ergyd! A'r arbediad gan Philippe Gabriel yn y diwedd i Brasil.